Khulumkha, lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang Gracie Debbarma tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hinkhe tinini puila nangkukma koktwmani bwkhago thanglaiano. Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao kwrak salo phai sokphaikha ha kotorni Union Home Minister Amit Shah. Sokphaimani yagulo puilano thangwi sogwikha Udaipurni Tripureshwari Mondir eba Matarbario thangwi oro ruphaini tuglam phiyogwi rwkha. Phiyogwi rwjakmani yagulo sokphaikha Swami Vivekanando Thwngkhola eba Astabal Thwngkholao. Oro haste BJP ni luajimung bai kaisa lukuthum panda songchajak tongmani. O lukuthum pandao kok narakmani yagulo haino hai thangwi sogwikha Anandanagar amchaio National Forensic Science University nokni holong kaimung pandao. Paithago hayung beremni bwrwirokni salno rwgwi kaisa tang bwtango tai bwrwi hamkrai tang bwtangni pandao thangwi manjakha. Tai o juda juda tang bwtango manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Debno karwibo kuchuk beremni adongsong tai montri MLA. मैं बहुत समय के बाद त्रिपुरा आया हूं, कुछ समय के बाद फिर से आने वाला हूं। मैं आपको भरोसा देकर जाता हूं कि हम फिर से चुनाव में आएंगे, उसके पहले घोषणा पत्र का एक एक वादा पूरा कर कर आएंगे। तो एक एक वादा पूरा कर और फिर आपके आशीर्वाद मांगेंगे। अंत में फिर से एक बार मां त्रिपुरा सुंदरी के चरणों में प्रणाम कर कर आप सबका धन्यवाद करता हूं। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, आप लोग उठाइए दोनों हाथ और त्रिपुरा के विकास के संकल्प की मुट्ठी भींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। International Women's Day no rwgwi kwrak salo Khumulwngni Nowai Auditorium Hall nogo kaisa panda songchajakha. O pandao Anganwadi o samung khlai tongnairokno bo sokat yapharjakha. O pandani naharmung wngkha bwrwi chwla hinyawi yapri baksa khe selainani tai kuchugo kalainani. O pandano chaiti kwthar mwchwngwi chengsai rwkha TTAADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma. O pandani bisingtwi 106 Anganwadi o samung khlai tongnairokno certificate tei rang yapharjakha, tai Best ICDS project ni wngwi khoroksa no 10,000 rang tei certificate rwjakha. And I have been helping them, Jomama Hamri. But my help discreetly here and there will not solve the problem. Sorkar bo onek khetre rombo, bui telango, drugs chanai rokno chobuio, kintu tarpore bo to hamya. Ang tini Mohila Diboso kok sana muchung mono bo. Somewhere my mind is telling, bwrwi rok jodi nong shokti bai, nong maya bai jodi o drugs ni biruddhe chwng chwla rok abung ya, chwng bui se thik khaina nainai. Chini bisingtwi ya, bwrwi rok norokni hamjakma rimani bisingtwi, bujokmani bisingtwi jodi nok unitedly agugwi phai anti drugs campaign khaikha, I am sure drugs will go from Tripura. Tripura drugs tongla khai. Norok chai tongdi aboni bagwi. Kwrak salni dibor jorao hayungni bwrwirokni salno rwgwi All India Democracy Women's Association Bilonia bwkhaksteni wngwi kaisa luku himbotok khlaijakha. O luku himbotogo Bilonia CPIM haba nokni bwskangni simi chengwi Bilonia agulio himbotok khlaijakha. O luku himbotok paimani yagulo kaitham sanmungno twiwi khorang tisa laikha All India Democracy Women Association ni adongjwkrok. O luku himbotogo thangwi manjakha All India Democracy Women Association hasteni adongjwk Sepali Mojumdar, tai South Hangkorni tangphang Khuku Ghosh, tai Bilonia bwkhaksteni tangphangjwk Rotna Dottono karibo juda juda adongjwk song. নারী দিবস। এই দিবসে আমরা প্রতি বছরই আমাদের নারীদের কিছু দাবি দাওয়া নিয়ে আমরা আন্দোলন করি। আজকে সরকারিভাবে এবং বেসরকারিভাবে বিভিন্ন জায়গার মধ্যে এই নারী দিবস পালন করা হচ্ছে। কিন্তু এই যে আন্তর্জাতিক নারী দিবস, এই দিবসটা এমনি এমনি হয়নি, অনেক লড়াই সংগ্রামের মধ্যে দিয়ে আন্তর্জাতিক নারী দিবস হিসেবে রাষ্ট্রসংঘ ঘোষণা করতে বাধ্য হয়েছে। 1857 সনে নিউ ইয়র্কে দর্জির দোকানের মেয়েরা প্রথম আন্দোলন শুরু করেন। তাদের কাজের যে সময়, 24 ঘন্টার মধ্যে 22-23 ঘন্টা তাদের কাজ করতে হতো। এই ঘন্টা কমানোর দাবিতে এবং তাদের মজুরি বৃদ্ধির দাবিতে। Kwrak salo Bilonia bwkhakste bai khopjak Kalabaria rwngnogo NSS ni luajimung bai kaisa thwi rwlaimung panda songchajakha. Paithak salo thwi rwlaimung ni logi sak naimung panda bo khlaijakha. O panda o phaimanjakha South Hangkorni sak nainai Doctor Jagadish Chandra Nomo, Bharat Nagar Block ni Chairperson Putul Pal Biswas no karwi bo rwng phwrwngnai tai rwng swrwngnairok. উনি এখানের মধ্যে সেই ওষুধ দিয়েও সাহায্য করবেন। সর্বশেষে এখানের মধ্যে যারা আমাদের ছাত্র ছাত্রীরা আছে, যারা এনএসএস এর ভলান্টিয়ার্সরা আছে, তাদের সবাইকে আমি দপ্তরের পক্ষ থেকে শুভকামনা জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আরেকটা কথা যদি আমরা না বলি, তাহলে সেটা অসম্পূর্ণ থেকে যায়। সেটা হলো আমাদের সামনে যারা এখানের মধ্যে সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, যার মাধ্যমে আমরা আমাদের কর্মসূচিগুলোকে এরকম গ্রামে, প্রত্যন্ত অঞ্চলে সবার কাছে পৌঁছে দিই, ইলেকট্রনিক মিডিয়ার মাধ্যমে, হোয়াটসঅ্যাপের মাধ্যমে, ফেসবুকের মাধ্যমে এবং পত্রপত্রিকা এবং টিভির পর্দাতে যে সকল অনুষ্ঠানগুলো ভেসে উঠবে, ওনার কারিগর হলো আমাদের সামনে যারা আছেন তারা। এই সাংবাদিক বন্ধুদেরকে আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। ওনারা আমাদের পেছনে থেকে থেকে এই সমাজকে কিভাবে রেকটিফাই করতে হয়, কিভাবে সামনে এগিয়ে যেতে হয়, কোনটা করণীয়, কোনটা আমাদের করণীয় নয়, সেটা সবসময় আমাদেরকে দিয়ে সাহায্য করেন। তো সেই জন্য তাদেরকেও আমরা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আজকে Kwrak salo Sekerkut Kolok Malkhung station ganani bolongo khoroksa bwrwini mangkwthwi gelejak mankha. Uansukjakha bwrwino romphrewi sogwi bwtharjakha hwnwi. Yagulo patimung thaio phaiwi sokpaikha Amtoli thanani naimwthangnairok. এটা রাবার বাগান ছিল, ওইখানে রাবার বাগানটা কেটে ফেলা হয়েছে। কে বা কারা আজকে দেখতে পেয়েছে যে লুঙার মধ্যে একটা রাবারের গর্তের মধ্যে একটা লাশ পাওয়া গেছে, একজন মহিলা। এবং আমতলী থানার পুলিশও আসলো, আমরা যেয়ে দেখলাম যে ঘটনাটা সত্যি এবং এখানে চাবি পাওয়া গেছে গডরেজের, এরপরে একটা বাইসাইকেলের চাবি পাওয়া গেছে, 100 কত টাকা, অবশ্য জানি না, টাকাও পাওয়া গেছে। এরপরে একটা উপরের টপ পাওয়া গেছে, এটা পুলিশ এটি উদ্ধার কেমন বয়স হতে পারে? বয়স আমরার আইডিয়া 25-26। আপনার কি ধারণা হতে পারে এটা? আমার ধারণা যে কোনো জায়গাতে ওনাকে মেরে এখানে আইনা ফালাই দেওয়া হয়েছে এবং তার সাথে সমস্যা ছিল, আগুন লাগানি দেওয়া হয়েছে। ধর্ষণ করা হয়েছে এমন কিছু মনে হচ্ছে আপনার? না, এরকম তো কিছু পাইছি না আমি স্পটে, দেখছি না কিছু। পুলিশ আসছে। Bilonia bwkhaksteni Chittomara amchaini Eid battao samung khlai chanairokni cherai khoroksa twi kwlwgwi thwimani yagulo haino hai khoroknwi Basundhara Eid batta mungwi Chittomara thaiono thwikha hwnwi koktwma. Koktwma manmani yagulo kwrak salo Bilonia bwkhaksteni SDM, DCM, DIS akusong phaiwi o Eid battano naikolwi naikha. Koktwma thumnairokni bwskango phainai SDM sakha, bahai khe o cherairok thwikha, obono kaham khe cherwi nainai hwnwi. Tai amchaini lukurokni kok silchamung puilani simi kaham khe naikoljak khe tini o patimung patiglak khamu hwnwi. দুর্ভাগ্যজনক ঘটনা এই ইটভাটাতে ঘটেছে। একটা বাচ্চা 2 বছরের, সে মারা গেছে, ছোট একটা পিটের মতো ছিল ওইখানে। তো আমরা এসেছি, এখন আমরা একটু ইনভেস্টিগেশন করছি, আমরা দেখছি এখানে খোঁজ নিয়ে কার কোথায় গাফিলতি ছিল এবং অ্যাকর্ডিংলি অ্যাকশন নেওয়া হবে। এখানে আমি, আমার দুইজন ডিসিএমও আছেন, নিয়ে এসেছি, plus labour inspector আছেন, আর DISE, District Inspector of Social Education, ওনারাও আছেন, সিডিপিও রাজনগর উনি আসছেন। তো আমরা ডিটেলস ইনকোয়ারি করে আমরা শক্ত পদক্ষেপ নিচ্ছি, যাতে ইয়ার এন্ড যে আছে, যার গাফিলতি যেটা হয়েছে, যাতে সেটা রিপিট না হয় এবং অ্যাকশন নেওয়া হবে। স্যার, এই যে বাচ্চা মারা গেছে, তাদের কি সরকারের তরফ থেকে কোনো কিছু পাবে এরকম সুযোগ সুবিধা? এটা আমরা দেখবো। অ্যাকচুয়ালি এরা তো একটা ইটভাটাতে আছে, আর একটা ম্যানমেড পিটের মধ্যে সে বাচ্চাটার মৃত্যু হয়েছে। আমরা দেখবো, যদি প্রভিশন থাকে অবশ্যই সেটা দেওয়া হবে ওদের। Tinini sini nangkukma koktwma oswk jorano khwnaswng haino hai nangkukma koktwmarok tubui phailai phinai, norok nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.